Antes de comenzar, por favor, activa la campanita en todas. Me ayudarías muchísimo. ¿Cómo también adentro de primero pega de atrás? No me roban. Ahora ganó el coco, vamos a esperar el coco. Y mientras tanto se está inundando más este pueblo. La inundación es... Y estoy en el centro de Guagua, ¿verdad? En la iglesia. ¿Cómo creen que está en la punta? ¿Cómo creen que está? Pues... Vale, por ahí es la oficina donde lo van a dejar. ¡Qué volada!